o se upu e faitauina mai le afiaga paia alo tatou atua o le salamo e se laulu se fulfitu a fai e le atina e Iehova le fale ngale lua i fua i latou o e atiae a fai e le leo leo Iehova le ai i mata la fua o le na te leo leo ina o le tusi mai le whengang fo le amo mai le tala lei a Yesu Christo fa mau mawina e mareko ta upo e fau te faitawina se vaenga o le mata upu nei Wa ia fetalai atu foi o le malo le atua o whaapei o le tangata wana lulu saito i le ele. Wa moe foi o ia le pō mala i le ao. A ua tutongo a le saito. Matutupu. Wana le iloa pe na whaapea fea ia. A wa o tupu fua ia i le ele. E mua na lau o na o le ilona funga. Muli ane foi wa iai saito matua. A afu le saito ona sele lo lea a wa o yona po e sele ai fa mania tele le atu le faitau mal tatou fa longo le antar le e fa manino fa mamlama yo to finangalo mo tatou lot tu mo ya tiro ni vinga nei se o fa vau la a bene la se upo tai nai tatou mo le nei fa mo fa mai fa upo los ful fit wa mo foi o ia le po mala le tai au a watstongo wa ele saito matutupu wana le iloa pe na whape fea ia a watupu fua ia ele ia ona wha solo ia le o wanga ma polinga o le tupu o le fatu o te mita ma o vivi le atua ona o le wha vai maltanga vai Samoa wha vai le atua Samoa e leo se ngangana e fasino i se ingoa. Ai o le ngangana e whaamatala nai le loloto o le mau o le talitonunga o le whaatuatuanga o le whaamatala ina o oe maa umatatou. Whaavai le atua se lau pasene. Te vai pea i le maa le tai au mau te usu au te whainga ruenga mo manawa mai tiro iai. Lai la unga mai atia. Lai tau tala mai atia u yaso uma tai au male afiafi. Mo o vivi i le ali, whawhitai tele la. Samoa e le o le ingoa. Ao le whamatala ina who we are, what we are, why we are. Oe ma fasino mang. Samoa o lona tofi. Fasino i lona lau Fanua. Lona lau ele lona sio manga. Lana tu mara lana anga i Fanua. Ai fema ia, e faa bae i le atua mea umaia. O le tai au nei, o te whamamawhaina le upu o le toe whamanatu. Toe manatua. Toe autalu, toe tilo, toe manatua. O le tala le sa whaitawina mai whenga inga fōu le ia le mata upu le an whaitawina. Whai mai ua whetalai e su e whaapea le whamatalanga o le Malo le atua. E whaapei o le tangata na alu e lulu le saito ile ele. Fatu ile ele, the connection. Fatu ile ele. Ele opea. Ao le ele. O lona le atofi, o le lona fasino manga, o le lona balawina. O le lulu, o le toto, o le ngalue. O lana lea matawhai oi ma le balawina o aso faiso. Al tala maali e le whamatala ina i. Whai mai o nālu leo o ia mohi le po. Ai, ala ne le tae au whai mai o vai, ua totongo o ae le saito. Totongo. Ia tātou le whai whatoanga po le lau aina, po le maumanga, po le alaba. Ia o fōlinga ia.
e tu ele ai o le tae ao po le lua o na aso po le vai aso wa o so mai le moe ale mea mali e mali me matautia le faamtalaina i le tusi le amale ko le fitelainga Iesu fai mai wana le iloa pe na faapefea ia wana le iloa pe faapefea ia o le faamanatu o le toe manatua o le toe autalu o le toe tilotilo o le toe suesue fai faatoʻaga i aso uma lana galuega ma lana matafai o i lona valaauina ana moe ae ala ua oso le moemoe fai mai ua le iloa pena faapefea o le tāua ia tea o le mea lea o le pos e foi le omi lau pattern foi le pos sei toe tilotilo ma toe vavaai o le expert le ka malo al fainga fakoa ai ai le mea ele o iai lona silafia ma lona iloa e matuano numia e matua pongi sa e ngata le iloa o lona winga e iai le tua oi o mea uma lava e tusa ma le whaafuanga le atua e ai le moment in time e ke fiu ai e ke iso ai e pe al papaku le ai te lua whawhiangai e te le mautonu ai pe atu vale foi ma tu fesili le fa mel fa pe fea o le upu ale tau tala Yesu le fataoto o le iloa e ia pe na fa pe fea le shoot le lua ilu o le tele o galuega fa'afo'oma'i e taumafai e save le life to the outmost ability ma le iloa ma le mafai sa ililiga su'esu'ega scientisi po ai lava ai lava le tuā'oi e ai le tuā'oi lo'u vala'auina lo'u tofiga mo tatou vala'auina and there's always that boundary you cannot cross. But a moment mo tatou e bonda ai toe vavaai fai mai fai fatuanga o le iloa pena faapefea ona alua ele le moemoe le tae o te fia lava o i lau galuega faafaifeʻau ma o mafofau pea e iai le side le o le atua it remains a mystery e le mafai e tatou on comprehend ma faamatalaina only God knows. Because God creates. E ke le creatinga se mea, ke le creatinga. Tātou te whaia ati nae, whaia lea mea ma lea mea. But we cannot create. Only God creates. Iol whi au nā mo le whai whātoang. Le toi mana tumnatu, toi mā whau ohai. E leo whamtalaina po ohai. A o le moe le po oso a le tumutumu po le moe fou lea. Ka kien mea ngā. There must be a superior power. Se si malo si tua atu. O le ngā luenga whai whātoanga lava ia. Whamamale ele. Bele ese bao, ave ese ma. O lana ele tiu te whai. Aole ola. That's God's. Because only Him can create. And it should be a mystery to all of us. E mafau pe iai e ngata lo tatou iloa ngata fo le malosi alfa manatu le tusi lea se i toe stop la ititia ma toe tō manatu o le tala le sa faitauina mai le tusi salamu fai mai tavita a le ati na e Yehova le fale e mau taimi a le leo Yehova e mai mau taimi o le tāua o le upu lea a le atiae. O le avanoa le watu mai e le atua mo oe mau tatou uma. Tatou te atiae. Fai le mea le lei. Vai po le ale mea sili. Toi whaafou atiae. Fai le fale le whaamtalaina i.
A le tāua o le mea atoa lea e anga i le tātou matua ma le whamatalanga. E le mele masani umai a tātou o le password. Tofu mata tātou ma le password fatoa. Fatoa ta tala i lau la au ma e access le information te whai. O le mele pito i sili ana na tausi ai ma whapelepele ma loka i lo mawhauwhau le password wa ale iloa wa. A le whai mai tā vita. A le a tiae mai Yehova. Mai mauteng. O le password Yehova. A le ai Yehova mai mauteng. E ngalu e fua. E pupula fua, e mata ala fua e le po. E le o le taunu. Toe tō manatu. Toe manatua. Toe vava ai. Toe ilo. Toe sue. Awana ingalo. Yehova. Manui ai. Yehova e taunu ai. Yehova e ola ai. O le ale, ao onga mo tātou lenei mea. Anything with life, ola, that's God's. Oisi mea, o lau mtawhai oi na, o lau ngā luenga lea tātou, lea tia. Ao le anything related or pertains to life, ola. O le mea na, a le atua ia e ui ona ao. O le alo tō whinga le alwala awina o ame o mtau te whai, awane ngalo. Na whaile whi nau ngā i le tusi o le kāle si i koronito. Whaile whi nau ngā fo lea po aina whauina le kāle sia, po aina amataina le kāle sia, po aina ola le kāle si i koronito. Ona tusi ato la apostolo Paulo le kāle sia, whalonga mai koronito. Whao ngā fo e Paulo le ngangana le o le whai whatoanga. Whai mai la apostolo Paulo, koronito e. O au na tuto, na whasu su e Apollo. Ale mea pito silin taua, o le na faatupeina. E taua le na tuto, taua le sao le isi na whasu suina. A o le atua na faatupeina. O le ngā luenga ma le wha moe lea wa tu le whaila. O le taua ia tau, o le connect i le ele. Fanua, o le tofi, o le ola o le atunu. Lau ele o le wha autu ngā tangi a Samoa. E utu ai le tangi. E malia ai le loto. Ele uma nei Mulinu'u. O le fale leo se vaenga, o le tapenanga lea, o le sa ili ngā Malo o le atunu. Te tau ngono mea. O le watato i le ele. O le matanga luenga fo le pia sa whatawhitawhea solo a. Sa whaopea solo e le mautonu le mea iai. Ia le matanga luenga lea. But at last, o le uka ko patipatia lea, le toto i nei, because it belongs i le overall whamoe lea o le lau ele, o le whaautu ngā tangi le atunu. E utu ai le tangi, e a mai le tali, e whaalia ai le ami o tonu, e tai nai lo tātou atunu, ia tau le sao whale atua. Ia, wala vai a kala, na mafoi la hunga ko inga. A le whiau leo kala lei mo kako. Ia o ngā nei aso e tō mana tuai. O le miki sa whaavae po ai nā fuai. Sa toto. Te ia ele tae au o tupu le moe. Whai maile o tupu lau. Whao popo e mo na la. E tō vea tu whai whato anga lisi aso. Ua fua mai le saito. O le tau nuu ngā whai mai. O le tau nuu ngolea. Sele. But remember, sele comes with judgment. O fatu ele lei ao ma ave whaputu. Ao lai le fua ma le whaia lau na mata whaioni whaia. Ao ai ave sun.
o le tatalo ia avea lenei maota ma lenei matagaluega ma lenei lau ele ia tumau ai pea faaalia ai le utu o le tagi a Samoa mo manuia e maua ia te ai maua i le atua ua faavae ai Samoa le li eu matou patipatia lou alofa ma lou agalelei ma lou aao faivavega mo lo matou atunuu o leu matou faatasia i lenei lau ele paia ma mamalu o le ele ua topano mo upu fai ma faalaga maia ua le manuia o le atunuu matou lagona lava le agaga faafetai lenei taeao ua leua e fetalai o matou lotu ua faavaai foʻi o matou mata i le matautia ma le silisili ese o lou alofa tulenoa o lea ua tatala ai ga ala ga manuia ma tini ma taulau o lenei faamoemoe e lē faigofie e taugatā foʻi e sa ga patia i le fauina ma le galueina ia faafetai le alii ua saoga lemu o matou moʻomooga ia foʻi atu le viiga iā te oe aua neʻi galo auā o oe lava le alii ua tupu ma ola ma fua mai ai faamagalo i o matou agasala ma sesē te le ao taimi le alii ua galo iā te i matou ua pisi i matou ua manatu lava i matou iā i matou a ua lē fesili o aina tupu ai o aina mafua ai o aina ola ai le alii a aʻoaʻoina o matou loto ina ia matou manatunatu ma mafaufau ma olaina le faavae o lenei atunuu o lo matou tofi faapelepele na e amai mo Samoa ia faapena foʻi ona matou savavali ai ia matou iloa ona faalagolago ma faamoemoe iā te oe manuia lenei matagaluega le alii pule ma le ʻaufaigaluega ma le faamoemoe na ati na e ai lenei fale atoa ma lana tautua ma le auaunaga i le atunuu manuia Samoa manuia taʻitaʻi o le Malo manuia au ekalesia kerisiano le poselilo lenei vaitau o le matou tausaʻili mo ni taʻitaʻi le alii aʻoaʻo mai le feʻau o lenei asa se o matou toe manatu ma fesili ane pe faapefea le alii fetalai mai ai o matou loto matou te maua ai le filemu ma le mafanafana ma le mautinoa e te lē tuulafoaʻina le atunuu e faavae iā te oe ia agalelei fegasoloaʻi o lo atunuu i tiute ma faiva feʻau ma galuega lenei asa matou ua potopoto silasila alofa mai alo matou atua o a fuafuaga o lenei aso ma lo matou lumanaʻi ia pule oe lo matou alii faasoa ma faailo mai tatou ma oe le aunoa e manui ai ona o le suafa o Iesu Keriso le alii ma le faaolaʻu matou ole ma valaau atu ai amene i o matou luga o lo manuia le tamā le alofa ma le filemu o Iesu Keriso lou alo mafutaina i matou le mana o lou agaga paia nei seʻia o le faavavau lava amene ia lava pe foi ona puʻupuʻusaʻasaʻa laulauga i lava le lauga le tatou taʻitaʻi o le sauniga tatou filoani taeao e fapeia ma talaloia le Fale Fou o le Ofisa Fou PALOTA mon matalanoa ma faatoto mai le faululuga le matagaluega KOMESINA o PALOTA faamoemoe tala i lalo le falele iluga lea ua pala ona tutuloa le malaelae ia le maafaamanatu o le faavae e ona faini moli faasusulu atu ai le po ia ma fai se toaga silitamaʻe togalaʻau e faamatagofia ai no le taimi lenei pei o loo ele o agaʻi ai mafaufauga tagata ona o le tulaga o loo tuai i lumane o le faletuai lea e le agaʻi ai mafaufauga tagata i le tautele o le maafaamanatu o le faavae o le Malo Samoa lea ua teʻailagi i le fututaʻitagi
Ua mua fo I mem tau sa e alai. I sau ni ngā lotu. Tātou te sulai nai le alofa mlanga le lei. O le tātou mo taisiri. Whaftaim wha malo e lo sunga whawhengainga. Mo le whonga ina o fionga pa ia le tua whapea le launga ina. O le tala le lei e whai ma mori whi au I a tātou ia I tātou le mātango fie o whawhanga ali silsili ese. Anga leile tua ma utu pupuina fulu sanga ula e lau tō whawha le tua tu sa malu wala wina. Ai o te le I yanga I le aunga au te tu sa il nei tai au te whatalofa mwhawhera I atu. E pa ia maru maulunga poto I o tua fionga e Minsta o Kapeneta le tu mau. Ia va pe fo I sui o tenga Malo I fai pule. Ia mfaululunga mtanga luenga mfalapo tanga Malo va pe ma AVSS. O le vala ulia wa sau nei te fau Malo le soifua ma le langi ma. O leo wa poto moli futiafu etas. Mo le talaina alo ia o le Fale Fa'u lenei. O le official komisio whainga PALOTA o le so. O tau lau o le whamoemoe sa whauao whaupo. Taru mai le valu tausanga taluai. Nā fuafua nei ngā luenga ala I se talusanga al KOMESINA o whainga PALOTA. Alo ia nei mos ofisa tu mau e whaatino aila la tautua. Valu tausanga o tau mwhail nei ngā luenga fuafua. Tau fuafua o lava I le tulaga sa e le taofi e tu yutai o. Ia whalaveina to e whapesi I le si tu. Ia na whai ulea e na ua whaile ungal kapeneta. Sili o na vesel whale tuai a e whatulo I le tulaga lea ua iai nei. Pe ona o tou tangtanga I atu I le ofisa tuai le voi sa whaongao I le sa iai le Fale Fa'amasino a le ofisa tuai le nae tu mai tua. O le ofisa o le Fa'amasino nga Fanua ma Suafa sa avea ma ofisa au tu na whaongaina I le whainga PALOTA tele. O le luafe sultasi I le luafe ma le sulmaleono. Le asas faiva ma se mau wa o le aso mulmuli mo le stala o tangata PALOTA au sauni mo le whainga PALOTA tele luafe sultasi sa lua tuai le tala fasilsila alo ia il malepe o solo le whapaolonga o le ofisa tuai o le ngafatia le mamafa ma le tumutumu o tangata I winga fo I e masani I tātou o le whatu ao mai ina o le atapuni ma so ona tumutumu ai. Ia se manulawa le alofa le tua e le aise tasi na fia. Ma inana funsia whala au mamafa ai. Ma sana liuliu ai pēr whala au mamafa. Ia le Malo o talwhiaunga ona whaatino losa ngā luenga mo le fausia o se Fale Fa'u mo le ofisa o le komisio whainga PALOTA. Ano le mauru tau sa whaingai ma le tau mwhainga lenei. Pei o le muli tai o whainga whaavae patino le saunga le mu ma le fausia o Fale Tele. E o lava o na tusia seata tapa fo I e tulaga inga whainsinia
tilo le tau compliance with building policies lea na faatulafono mulimuli ai ua maeʻa ona pasia le atu o le fale o nei lui tau uma e aofia ai ma poloka o lavaa ona o sa o le koviti sa feagai ma tatou na tuai ai ona taunuu mai fanua nisi o totoga mo le fausia o le fale mo le silfia o le luafe sulfa na lalauina ai ia tauafoga mo le tusia po le design mai tolu company sa tauafo e le mae o tauafoga le ala o tauafoga ia maua mai si company ua lava le poto masani ma taugofie e foi ma le tau faatapulaʻu e leaga ia isi company e ono maulalo le latou tau ma le togofiti foi lele e alualo na toe talo atu le ua le lava le tupe koe ga kogofiki e seʻseʻu mai e fai e latou uma e tenders a le ala foi lana na e matuā matalia ai le tender board tau ona vavaai ai insinia i le lava ma se atunuu ai ai Samoa e fesautaʻigafa ua fiu e faifaiga ae one foi ua musumusu foi le insinia a le malo o le tau le tesau ai faigatā tele mo le mea o le tuliloa mo le mea o le faamaoni ma e foi taimi le saʻosaʻo ai foʻi ia insinia foʻi a le malo ia mo mea o sootaga vavalalata sootaga faapitoa ma gisi ako e gasookaga eseese ona lasi i le mau sootaga na autasi ai le committee faafoe po le tender sport e tu atu le design company o le steward architect i le tau afai e tolu se lau fitu suluafe tala o le ata po o le design o le fale sa fuafua i manaʻoga lava o le ofisa i le KOMESINA ma latou matagaluega pe ona galui ai le suga le tusiata ia Wilbur Stewart ma le KOMESINA ma lona ofisa sa faamaonia le kapeneta le ata mulimuli po le final design i le tausaga i luafe ma le sumalima tolu tausaga mai le luafe sulima gai mai le luafe suluvalu o faapafala pea le faataunuina o le galuega ona le uti tala faatautupe o so se galuega a le malo so se kupe e sau mai fafo pe la lava le tuaiga e sau ai pe sau i luga o le tulaga faamealofa po le loan kasi a le mea sauai e sau i totonu i le malo i le tagaluega o le tupe ona faatulaga ai leʻina ona faatoʻao mai ai lea i le i totonu o le palemene e latou te pasia aloa mai foi totonu o le tupe tala le tupe au iliʻiliga o le mea na sauai lea vaega ma lea vaega po o le tino i tupe pe auala mai foʻi equipment po o tagata sau uma ia totonu o le tala le tupe ala na tāua le mea lea oga e kelekele mo mea o le milomilo upu faapea e leaigi kupe o mai alae ai uma e le palemia ia tupe o mea o le mimiloga upe o ia upu ina ia faasesē ai tagata e mai se akaimi o paloka ma o le tausaga e lua afe suma le valu na toe tausaga iloa e le ofisa matagaluega o tupe matalia iloa ma avea ma se tasi o galuega atinaʻe e le malo i le tala faatatau o tupe o le lua afe suluvalu i le lua afe suluiva o le tausaga e lua afe sumaleiva sa faagasolo ai le valauina o tauafoga
Ma o le whaiunga al komiti whafoe o tau whonga. Le iei le minister o tupe ma le minister o ngā ruenga. Ma o la ofisa Fou tua. Whapea fo e ma engineer al Malo ma ai maise ia loisili e tilo I vaenga ese o tau whonga po o ngatasi le ofo na mai. Mai ai ngā uma o lo whata oto atu I pepa whasala lau tau whonga e ei taimi whale au ngai lofo. E ono tau ngofie ai ai se mea umisi. O le tau o le tūlea, ono le taimi e te talai ia tau ofo. E ai o ma sui o la tau na tau ofo. Lono wenga, e loa e na e lesi company, le tau o lesi company, mai loa I na e iai le mea o le whaatino ina. E lesi company po le alawa le tau ngofie. Ai e ono whale au ngā ona wale atotoa ona tapena mai le tau wafu. Wa o manatu e wha matala uma meia. Onga o le kele o le milu upu ma le kele o kau wha se. Ma moli yanga le wha mea. Ma o tulaga ia o le whaatino ina o konkalate. Mo le fausia o Fale Fa'u company o le aliki construction ilona tau a whai. Tolu miliona lima selau tosu tasiafi. O anga la whakapenet. E whai le whai unga I le si vai aso. Tatia le I minute to e whamauni le si vai aso. O I. A to e maua I si whamtalanga le maua po mua. E ono to suia ia I le unga kapenet. O lala na e whai e se unga I se tenda. Ai ko sau lesi vai aso sui. Ona ua maua ni whamtalanga mulmuri. E iei ni kong whiki leanga sa whai. Lalal na e te imi to suia iai. I unga kapeneta. E o ai mo to whinga. To whinga fo I o whanulunga. E se te imi e tasile I tutonu o le tasile vai aso lea. Ai toi maua ini si o ni whale tonu e le maua. E se whai ungo whai. Ona to e suia I fo I lea. A ma mea e le ia se me lilo. Whai lo ma ia tūlanga. Lala voi lala na tawai. Ia porkala mea ui e whai ai o no tali atu. E ni tua inga. Le ala voi na tupu ai le te o isi il Malo. Ona oni tūlanga wa whai nai. Ai a fua I lunga. O ni a inga. Watangi ai le whamau. Mawhisilingi ai le amiatonu. Lena na malo ai le kampania le aliki construction. I le taua whai e tolu miliona lima se la wafe. I lunga o le tau whonga. Kasi ngai kampangi ua mawa e so swani el Malo I le una inga. I ola. Le umkwa ola le lei. Whapefo o isi kampangi e kele. Amata mai o whai konfiki. Amaka mai le kele o kampani o whai konfiki. Ai whai ama maua le LTA. Koe whakongu le o koe ako le lei whale o pupu o kukuru. E maua la ina wa amata on whatino. Maua inga lalanga e kaofi ai le 10%. O lako konkala ke le whamatu ina tā fiofi. Ona e kele a mea whale kong. Il mea le o tom whai a shortcut. Lono wenga e kipi le mea ule ako. Ko kipi le mea wato toa. Lala na tāua tele ai le ia tula mai o insinia al Malo. E koe siaki uma mene. Kausanga akoa o siaki. E me sia la se fale wa umon fau e kai pe foi la fale lea e ana mata tu lea e kai mia la kimuai po kukulu vai kukulu lo e an ko ka pale o le na foi el fale
so an melna elena o Samoa tupai sa New Zealand le stain awa o ke ilo fai ka waku nuspa kampangi ke kele ya New Zealand e o kele fale ke kele ka ifia se lau lo se lau ko se lau milion ang fawai ai mawanga kuku ai fai tala alesi fo e tufunga fau fale tato olong kamasa kufunga fau fale ele lol tau singa ola na ukamuta kafulo male afila e fiwa le ngu e luaku filinga afa e nga vai mai a kufunga wole sungu mai i le afila pe o kawilanga o solangi wole ko yengi afa sai ye fale a ku ifao ya melanga i kalole ia lesi tangata whainga luenga i lako kai kufunga i le kong i o lako i alu lo whao wale alu lunga le paku ai alu i le ala vai ki mo mai loa susulo mal fale o i lai whako a mawai ala whao tuanga voi la e lau sunga ma kai ku le fale lea i le whapeo ariki o ngwa pele o le voi a miakong wa ele ai lunga le ariki a rueva ai lunga kamaiki o fo ku fao ia pe musu fo ariki ku mai vo ma menga e ku le langa le ka ko ke ia o le langa o le fia lo ia sakat o le tawa tol nga luenga e au fia ele tu si o ata ta pe ele fausia e kolu ke si malaiva kusa o family o tala ma le fa proketi ele ai ni variation pon tau fa popo i rungatu le tau na sainia el con kala ke pakipaki mai mosia mewa wa le ai se variation e tato tele i o atu e umsal Fale Fa'u fi faia sa utotolanga pupu il kala fa sol pico o l'ufficio lenei kalu o ngavea mai kukingo o Malo ua tuto tas e pei ona ye lalo le tatou fa'avai tausanga luafe ma le lima na faatuina faatulafono ai le official nei faiga palota ma veai ma se official Malo ua tu ese mai le ofisa al fai lautusi al fono ao fai tulafono lona wenga ua ese ale le fono ao fai tulafono e fai ei porkiki ese le ofisa o faiga palota lona wenga hiliko yaingi soka inga ia wa kurang ese tam faiga al faiga Malo lenei in ia aua ne yaingi mea faporkiki ia fiai ia whaiunga sa e whaatau i whaiunga whainga palota wa ia le masau salvale o le unga na ausia ona o le nau tai o le tātou whainga Malo lenei e whamausali le tuto tasi o se ofisa na tō te pūlea le whaatino whainga palota ale atunu ia aua ne masalo mia ua whaaporkikia ana whaiunga. O le palota tele mua la na whiangai ma le official lenei. O le whainga palota wao o le luafe maleono. Luafe maleono, luafe suluono wa sifuru tausanga. E lona winga la tausanga lenei. Taun whapea ua sulu montu sulima tausanga. Ma le matau wa whainga palota wao na whatautaia e le official lenei ma na uma whainga palota ese no whanga uma na whaatino ai a sa whaatino i le ato toa ma le ameotonu ma e le ifsiringia ana whaiunga whako afisiringia ngeia
e le whainga palota lua fe maltas fa vai lunga o le masal salvale ai afu me o le tangata masal salvale ai e manatu o me fai eisi o me foi masania e fai a fai ala o le tangata pi ai fai e sesi se mea la foi la ke manga o la foi pio pe o lo pio e masalo mia la tangata pio ia so se tangata po la lava le famao wala manatu la foi na te faia me masania ia lo no la le la wa se tai mo le wa fe siling ai la Milton ale official ne fa nga palot ma o lo fianga o uma on ave ese fa mama ele fa msinonga o tal sang e masal solong vale sayai e va pe e pio fa unga na matune e la wa fa sa o mai fa msinonga o toe tal sanga por fa msinonga pili na sa o alfa tinonga ale e pule e KOMESINA venga palota malana mtanga luenga ia fai ungan fai ai ole mele na na fsilingia le la waka ko fa pe olenga mai fa pengai ole wakoso makoso ai ia fai ngatai o tu lai mai nei makiri le ya se ka ko venga malo ole lava malo fa wa kalung fa kumbai le malo sambo fatwa tu lai mai le se malo fa wa le wanga el koruma singa le lope akwar ka usanga malo fa wa la ile fa ina mo mato a ke lofa ya elato e o mai nge le fa ka kola ele ya masela tu tongi bawa la le na va ya tu ya la tonde e a e fe so ma fa u so yon yanga ele on yanga mato al melale e sibia tu on manuia le tangata e tali lo na manuia le langi e lo le tali lo nei allora o sa se mai a iunga o fa'amasinoga ana mele le wonga tasi le e le unga al fa'amasinoga to pili mai ainga le fa'avai e ka kaua onga ko ongo kinga ia ona fato a talfenga ilole ona usu yes fono o koe mafa fonge ole ko fonge kinga ele fa'avai le wo fe ngumi ai me uma anga u lo ngai me o ke le ku o ngai me ko ya ai ole mesi ole wa ai ma fia tina wa mau le lato mtu pala at the cost ole fa u solo nga ko le a wa umele ko e bonge la ko kongi ai anga me tupu so se me tupu tatu la lang e maua ya o ngale le mole lumana mo se fata ta inga la al palota o luafi maleono na fangai il fonga fale pito lunga il fale olo'o supermarketi a hana e fonga lei no lava il fale telefoni tuai ila lovaya na avea ma ofisa au tu o lenei ofisa e kāua le ofisa e tofi mai ai ta o le atunu a le o ko kikiao se fale inga o fai ai ala tou o ko kikia ngalaka mai fale vao le matonu ma o fa ko ko ofisa ai ala no ta o fale nei le fe mai si so nga fai ngai fale e ai ku lo lava al ta o le fau fale le fau fale e faile le ai nga luanga al malo
ele ngata ina le lei ngā luenga malo. Ai a fio mai fo ile tunu. O le lei mea no nofo ai. Ai o lo tupu pe le tunu. Le o to fa fonga. Ile tala o tupe le fatetai o monta pena. Ia po matou, po le vaenga, po sesi foi vaenga. E alu fa masinonga ia te utu lai mai. Wale foi iai foi le vaenga le tautua. Le si le vaenga o levon tu malo. Ma o le tai malato o mai e leon tangata fale to. O ka ngaka o levon lai tonu. O whainga malo mai toa lo pulo. E ko lo pulo, ko umarkot. Ele te inga fo i o le vaenga whai le o le tautua i latu tau mwhai. Pawasi o whanonoa. O le na tolo na ingoa, le whapenga lo na ingoa. Whatua i le vaenga le. O le o sola ese asau i, le li leo o le alai pule. Ia no le tūlanga fo. O le tāua fo i o le alai pule, malona sao i whainga whawai. Al vaenga whawai nei, le luafe sultas. E pēna tāua i lunga, sa whaatino ai le PALOTA ao. I le fale o lo i tua atu, le la lea, le fale lea, tu le mai le la vesi. Na ia lau le lei le, e a masau fo e le matangi yangi malu. O lea maurulunga la awia. E malo loi si lalo a whangasolo la tom taupu. I le luafe sulono, na se ai le ofisa il mauta tofilau eti al sana. Le fale lana fausia saina. Pe on silfia, whaafitaia fo il malo saina. Sa velta al sanga al malo. Le ana mafoen fail faltele le la, fail faltele le Fa'amasino. Ana le ai le malo saina. E le ai ngei ni faltele. Mantua fo le wa tupu malo. Wa tupu latinae. E matawhoi o nā liali atu fōlinga. O se atinae, o se atunu ua tupu ma ua mautu. E atangi e whalililei, kā kou ke mita o mai. E mo meo upu e whalupe le vau. Le vape atu ua tupu le atinae, ai o mai. O whale kukuruange ngā makamai e kā kou. E le kaimiongi sila. Kā kou ke mika o le anganga le Samoa. Ma le anganga tonua le Samoa. Fale leia o fale nofo. Le foi na tau te lea il proclame le o la RSI o tangata e o i fafo. Ma wa foi mai. Ma le anoano se leni maua. Faule le iela to fale. Fatawa i malatu ta vale. Le o ta ilua ta vale isi ainga. Ma le luafe sulono na se atua il ofisa il mauta o tofilau eti al sana. Ele isi tuwala la inga uta. Ma fatino ai ngā luenga mna mia. Molina foi whainga PALOTA. Na se atu l'officio lenei tau sanga luafe sulvatu. Ma wha mautua i leisi afa il plaza il nupi wha. Au leisi afa na wha mautua il whonga whale tolu il whale o le whale tupe o atina. I leo si tūlanga mautua lea, i leo si tūlanga le lei. Le wheo e solo, ma le maumo solo. E leo si tūlanga e mautua. Ma ele mwhaifoi on e vaia lau au whi ngā luenga. Po ngā lulue lei, po ka whawale. E kauanga kasi se whale te iai. Mo le vainga le lei o lau whi ngā luenga, o lae ngā lue lei. Whapena voi lae le officio loi sili. Sa vai foi le officio, ngofo i kaisi, ngofo i si ile. E tu le mailo le loi sili. Ia on tausang mai le pe whaia on tu whatasi l'office. Ia no fautuina le fionga ia afmasanga maria mai. Fa vanguange le si vainga ngā ko office. Na so o office lo isili. E o mai iai le vainga le office o lo isili lae ngā lue mai si office. O le mawai se tūlanga ma popo. Mai lalana
le toi fata o toi fuanga al tatu malo mo le toi fausia o isi fale ena ia lua se lau tolu se lau pesene le tautua al malo ile mamalu le tatu o tunu o la mtanga le tausanga lenei na toi se e lolo ofisa i tuana mato il falta alo fou na fausia mo ta alonga al Pasifika ma fa mautua i loa ma ta pena le palota o ya perila ile kau fa maunia le tu ale sa tato vai lava fa solo mai e tulaga ao faiva le tato tu fenga palota mo moyen fai ai muli ai fenga palota e sau ko ngai mako al mo kwa maka nga mea e ki ngala nga kele fale al malo ele nga tupu le fenga luanga ma le me ka un fai al malo ia fa kele a ki nga e nga ia kele nga luanga mo tama Fanua o Samoa olo'o tupu me ia fai malo mafafa o le tae nei la o le o tato mori mawai mo le ua taimi le tala fa'asolpito le tala ina alo ia o le Ofisa Fou mo le Official Commission fenga PALOTA o le nganga atoa le tato malo ia mautu se fale fatino ai nei au nanga taua e mamalo le tato o tunu ina aua le toi tupu ai ngai taimi o sola o le tau tulei ma le fe o mia tato tangata ono le vapi api ono fuanga sa o foi na tuai le auna fuanga mama tuna ma le lei mo le tunu o a fi mai ya la to mata upo tau le malo fai o tuai ya la upo le ofionga le minsta o le ofisa fa malo se il malo o le watini pa o le uto watu mai nga luenga uto sanga o fau o foi ne ya tu mtangi lo finangalo ina wale to sa mai fenga PALOTA al mesidon ta wo le fa wawa o tute e te le fa vai la sunga ele li KOMESINA ma la ofisa monia lo to wal FAIGA fa nga tau nei fale walo foi nato o nang sili mo Samoa manatua tutusa le leile a ngā fale malano fale ala foi le masanga o falo e leo le fale ale ano fale o kile lopo inga fai le upu fale ko ngunga fa penge o se ko me ko kele e tutusa le leile fale malano fale awa o le leile o le fale o le leile fatino foi na le ano fale awa nga fa pe e si dia kula ngo fale o la me ko foi yeso fale le mela nga le ngo fale ina ia ato toi ia le ano fale fa manuia le tua il mamalo la vala ulia ta tua mal fua ma tala le figeli fa manuia mai le tua il tapo inga Samoa un tulaga tofi au tele so fua mai manuia